Pyeufler-eu gharduq-eu ghaq pyawq laer uqdzan heulof-aer taq-awr nae, aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Tser lafkhoer Maqtaeq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 7 lafkhoer boftaq-euq, shar-awq, shar nar za mae, pov-awq, pov nar mawr taef-a, lar-or khov-awq, khov nar pannaeq le taef-a laer boftaq mae lor-e. Uqshoe burdawv aqma nae ja-eu gar-anr zaq-eu ghaq-anr yaw-aer mar-aer saerlav nya lawr. Aqyawf-aq geufmawf nya laer guiqlanq shar nga uqcif paw. Uqbya byalar ngae aqyawf za mae laf? Tiqpov taer za mae laf? Tiqpov taer maqza lor-e. Aqyawf cawq-aer naeq-aer ngaq maqza laer, aqmyan za-eu siqmir-a laer. Nar, aqyawf maqza-eu mirnae, khoergar taer nuir nae maqdzur dzur-aer maqjawr nga. Yawjeq majeq ja ngae, aqyawf teu maqza nya laer noeq-awr nae maqir dovni khoergar taer dzur dzur-aer noeqshaq noeqshaq-aer ngoer ngoer jawr lawq nmr-aq, aqyawf za paq-aer ghae jeq khoer maqpar za mae lor-e. Teumirnae aqyawf janrnya-eu jeq-aq tiqjeq maqngeur-a laer, ngar ngeur baf maqanr khawfni iqnan-aq taflaf-anr bae can-ir haw ma laer, aqcawq saeqdaq daq gar haw-ir ma, ngaq nae saeqnawv geufmawf khoer dzmr taer khawf hawmawr-ir mawf mir-a laer nuima anr nae irkeuv nga. Dawqpae irpae ngaq aqyawf geufmawf-eu jeq-anr irkeuv nar, aqyawf nuima aqjox noeq nga aernar, sawv taer sawv haw khawfni nuikhanr shir ma laer par noeq nga. Teumirnae aqyawf saeqnawv-aer mr sawv haw-ir nga lor-e. Sawv haw-ir-euq taf nar, yawsanr ghaq, heughaq yaq-eu aqsur oeq hoeq le jeq nga laer, aqjox-aer sawv sawv jawr nga laer noeq-awr nae, nawr aqsur ghaq za-e, aqjeq mirnae heulof oe le laer narhaq naeq nga khoer lor-e. Narhaq tser ngae tiqjawr-aq, aqyawf armur coe aqnmr nga, iqnan wan daef keuvlar mir aqyawf lafsawq geufmawf nya laer guiqlanq shar le laer, aerkhawf maqza tiqjeq maqngeur-a, heugar ya sawv nar nuikhanr shir ma laer oe le laer janaeq nar, nawr lawnmr-aq, nawr anq-eu ghaq lawnmr-aq nawr bifnaeq ma laf yawbae? Bifnaeq ma laf? Myaqmyaq nuima yawmuiq deuq nmr bifnaeq-eu paq. Zaq-eu ghaq nuima heunav nar keuv keuv-aer-euq, aqyawf garkawv heunav nar yasiq nya-euq, saeqnawv heuduq taef nae-aq bifnaeq ma laer nuima heulof-aer anr-eu paq lor-e. Nuima heulof-aer anr-eu paq. Teumirnae iqnan zaq-eu ghaq-anr nae jir ni dzawgeuf-eu jeq Jarlif heudeuq lafkhoer shar-awq shar nar za, pov nar pov nar mawrle, lar-or khov-awq khov nar pannaeq-eu taef-aer khoer aqyawf mrbyan-anr nae za-euq-aer nga. Jeqhu nar guiqlanq shar-euq, pov-ir nga nar saeqnawv hmq-anr aqgar jav nga laer sawv-ir haw nga. Nar lar-or khov khoer nar beu toeqciv-ir nae sawv-ir nga lor-e, povmawr nar. Aqyawf nae janr-euq mirnae nuima keuv za ma laer noeqtmq taq-euq baqdanae, arsaq saq-aer ngae tiqjawr-aq, aqyawf nae noeqtaq khoer bibyan larni yawsanr ghaq maqaer, gardzer gartaw jawr-eu yagaq-eu tsawrhaq maqaer, kaqmov tiqbyan ni bafnaeq-aer bi of-ir-eu sher nawr. Teumirnae nawr aqgeu jeq geufmawf lawr khawfni, nawr noeqtaq-awr shar-awr nae pov taf nar nawr za mae. Nawr harshar-eu jeq bifnaeq ma aer lawnmr-aq, nawr aqjeq shar le. Tiqjanr maqnar maqgawr nae. Aqcawq dawq bisiq naeqlaf. Aqcawq dawq bifnaeq laf, tsawrganr bifnaeq laf. Nawmaf nuima lafkhoer jir ni noeqtaq-eu jawr taef-a lor-e. Tiqghaq lawr nar ngar khoerjeq geufmawf mya laer noeqtaq-eu jawr taef-a. Tiqghaq lawr nar uqshoe ngar ngaeq nae maqnoeq dov nya tsawrhaq jir jawr taef-a. Tiqjeq maqnoeqtaq ni geufmawf nya laer maqnoeq-eu jir ni jawr taef-a lor-e. Ngar jir ni noeqtaq ma lor-e. Heukhof lafkhoer aqjeq geufmawf nya laer. Nawmaf-anr jir maqaer naeq siq. Nyiq sawr paeq pyeufler nar khawf ni aernaeq lar ma ngaq nae noeqtaq-eu za ma laer. Nawmaf jir ni noeqtaq-awq. Ngaeqdov nya jeq nar cawq-awr khawf ngaeqnaeq nya, maqngaeqdov nya nar tiqjeq maqnga. Nuima lafkhoer noeqtaq. Aqgeu jeq geufmawf nya laer. Maqsar noeq ni jawr nar khawf ni noeqhaw lor-e. Aqduimaf aqgeu jeq geufmawf nya laer. Tiqghaq tirghaq nae geufmawf-eu jeq khoer maqdur ler-a. Tiqghaq tirghaq nae geufmawf-eu jeq maqdur ler-eu mirnae, aqduimaf mr-eu jeq sharkawv jir ni tiqghaq tirghaq maqdur ler ni, yamr yapov yasar-euq. Jarlif lafkhoer boftaq-euq, aqjox boftaq nga aernar, เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ ทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา Jarlif lafkhoer boftaq yawqghaq navluf harshar-euq ghaq-anr bifnaeq ma jeq. Yawqghaq navluf harpov-eu ghaq yamawr taef-a jeq. Yawqghaq navluf lar-or khov-eu ghaq-anr pannaeq ma jeq. Tiqghaq-anr taer boftaq-euq maqngeur nga. Daqbir-anr taer boftaq maqngeur nga. Yorsaev-anr bofnaeq maqngeur nga. Morseq-anr taer bofnaeq maqngeur nga. Jarlif heu aqjox-aer nga aernar, yawqghaq navluf, yawqghaq navluf harshar-euq ghaq-anr bifnaeq-awr, harpov ghaq yamawr nae, harkhov ghaq-anr bae lar-or pannaeq ma laer boftaq nga lor-e. Teumirnae iqnan nawq-anr ngaq-anr jir ni tafler mae Jarlif heudeuq. nawq-anr ngaq-anr jirni pyeufler nya-eu mae lor-e. Ardanqbae-eu jeq, aqduimaf pyeufler nya-eu ghaqpyawq khoer aqjox yamr nga aernar, เป้าหมายสู่ความสำเร็จอย่างที่หนึ่ง จงขอแล้วจะได้ Shar-awq, shar nar za-eu mae. Shar-eu teu nar aqgeujeq aermawf nga aqnyir deuq. Arpyar baw-eu tsawrhaq bae aermawf nga. Tiqghaq lawr nar nawr narhaq-aer haw de, aqjeq geufmawf nya laer maqnar maqtawf nya. Yawqha nar-eu aerkhof naeq nya maqngeur-a. Gar mr-eu jeq jir ni yanoeq tsaev nga. Ngar aqgeujeq gar mr mawf nya. Nymrsanr jir lafkhoer nawr arpyar khawf nawr khawf shar nya nga. Nawq-eu nymrsanr jir nawq-anr nuikhanr shir mya laf nymr pyeuf luf-eu. Nuikhanr shir nar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nuikhanr maqshir nar aqjox yaghae nga. Yashar nga. Guiqlanq yashar nga. Cawqdeuq-anr cawq jir ni aqduimaf yashar nga. Ngaq-anr cawq yawmuiq bifnaeq laf laer lor-e. Tsawrhaq ghawqmya ghaq gar mr-eu pawdzer maqaer, daefjeq daefkawv teu jir ni pyeufler nya, legor nya, leganr nya teu nar, yawqha tiq ghaq taef nya-eu mir maqnga. Cawq yawmuiq jawr-eu mirnae, saqlaq yawmuiq jawr-eu mirnae, aqyawf-anr sheuqghae-eu aqyuif ghaq yawmuiq jawr-eu mirnae pyeufler nya taef-a. Aqduimaf-euq yaqmiqzaq, aqduimaf khaqdzerzaq, heu jir ni guiqlanq yashar nga lor-e. Ngar ngaq-euq yaqhaq yaqhaq haqdanq bae ngae-awr ngaq-euq miqzaq nae mawsiq dzaw ngae, aqyawf Kalizaq maqngeur-a. Ngar aqyawf-anr siqnya-awr nae aqyawf nae cawq ma laer siqnya taf nar, ngar guiqlanq shar-euq lor-e. Ngaq nae guiqlanq shar-euq, aqyawf-anr bae aqjox-aer sharnaeq nga, shar nga aernar, Miqyaer aqjox shar nga aernar, Miqyaer-awr laer, aqbur-eu ghaq ngaq-euq miqzaq ngeur nar, aqyawf-anr bae Kalizaq bipyeuf lar lawr laer guiqlanq shar-euq lor-e. Aryamq dzeur ngae tiqjawr, aqyawf Miqyaer-anr bae siqnya lar nae ircuf shawr, Miqyaer-anr gaq-eu tiq ghaq pyeuf mae. Miqyaer janrnya mae lor-e. Ngaq nae guiqlanq shar-eu lof-aer Miqyaer khawf ni bifnaeq laf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq nar aqjox ghae siqnya nga aernar, aqjeq baqdanae nawr khoer za mawf nya. Nawr za taf nar, aqgeu jeq gharduq janr le laer jir ya sharnoeq ma. Tser lafkhoer boftaq-euq Yaqkov sanqbof lafkhoer, nawr shar gar nae maqza-eu khoer aqjeq mirnae nga laer aernar, nawq-euq nuikhanr hawr nae yawqha byawq gha mur gha-eu caer gha-eu pawdzer-euq taef za ma laer maqgeur gar keuvni geufmawf nya laer noeq-eu khoer nga jeq lor-e. Heulof ghae baqda mirnae maqza nya. Shar-eu jeq-aq, aqgeu jeq-anr bae aermawf nga aernar, guiqlanq shar gar aermawf nga. Miqyaer-anr nae guiqlanq shar-eu, Miqyaer-or, ngaq-anr bae cawba naeqlaf. Miqyaer-or, ngaq-anr khoerjeq loq nya. Miqyaer-or, ngaq yawsanr jir heulof bighae mawf nya. Miqyaer-or, ngaqli ปริญญาตรี bidzaw jir mawf nya. Miqyaer-or, ngaq bo sanqbof yawmuiq muiq-aer bidzaw mawf nya. Miqyaer-or, ngaqli Miqyaer gar bimr mawf nya. Heu dawqtawvluf aqduimaf nae shar gar nae ir taef-a. Aqduimaf shar-eu mirnae, nuima keuv-eu mirnae, ngaq nae bimr ma laer noeq lof-aer nawr aqyawf-anr bae laejae naeq nga. Iqnan guiqlanq juq shar-awq. Nawr loq-eu jeq, nawr shaq-eu zanq-eu jeq, nawr nar-eu jeq, heu jir ni Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-awq. Aqjeq mirnae tser lafkhoer boftaq-euq, kharshar-eu tsawrhaq-anr bifnaeq ma. Kharpov tsawrhaq-anr yamawr taef-a. Kharkhov-eu tsawrhaq-anr ngar lar-eu pannaeq ma laer aer-eu baqda mirnae. Teumirnae, Miqyaer-anr hawghoe taq-awr, Miqyaer nae maqtsaevler ni guiqlanq shar-awq. Guiqlanq shar-eu taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae cawba naeqlaf-awr, aqduimaf noeqtsov taq-euq noeqtmq taq lof-aer pyeufler nyani Miqyaer aqduimaf-anr bae cawba naeq taef-a. Shar-eu heu aqjeq aermawf nga aernar, nuijan anr-eu deuq-anr bae aermawf nga. Maqmawr lar-eu jeq maqjav-eu jeq-anr shar-eu tsawrhaq khoer-aq nuijan anr-eu mir nga. Khoernae Australia bae gar mr aqbur tiq ghaq lawr. Aqyawf nar America jawrgar nae Australia meuq-eu gar mr le jeq. Aqyawf khoergar mr-eu 10 khof byanlar-euq yawqnan navluf guiqlanq shar-eu Miqyaer-awr ngaq-anr bi of-ir naeqlaf nae 10 khof byanlar keuv maqya of-ir-a jeq nar. Aerkhawf ni tiqnan aqyawf noeqsiq-awr guiqlanq shar-awr nae yawmr par sharnoeq ngae tiqjawr-aq, aqyawf noeq-eu, Er, ngar beu of-ir paq-aer, ngaq nae daef-eu yawdaef daef heu beu of-ir paq-aer maqdaef nya-iq laer noeq nga. Yumr khawf ni zeur taq, loq khawf zeur taq, mrmyanq dawqtawv myawqganq zeur uiq taq-euq baqdanae, aqyawf khoer-aq of-ir mawf nya laer shar nga laer-aq, of-ir-eu maqdan lar-euq lof dur nga khoergar jawr byawq taq lof-aer. Nar teumirnae aqyawf aqjox janr nga laer aernar, loq khawf anqdzaq, mrmyanq aqgeujeq yawhuiq nga laer aqyawfmaf cawq-eu bifnaeq jir, safor maqaer aqyawf geufma laer noeq deuq nar aqyawf paqter sanqkhof naeq jir jeq. Yaf-ir ma laer gar khoer of-ir mae laer maqsiq nya gar nae de. Aqyawf heulof janr jir-awr nae of-ir gharduq laeqhmq dan taq nga. Laeqhmq dan taq ngae tiqjawr bala tiqsiq byanlar nar, aqyawf-euq cawqdeuq khawf siqnya nga heughaq of-ir laer laeqhmq lar nga laer. Aqyawf bawleq jir siqnya nga heughaq of-ir laer laeqhmq lar nga laer. Lof-aer bif anqdzaq jir, kharngeur jeq bafnaeq jir mir-aer tiqjeq nuima pi jawr mq par ngeur nga laer aqjox-eu yabi of-ir nga laer lor-eq. Khoer pawdeuq jir siqnya nga nymr paw ngaq bur of le keuv-ar mae laer. Teumirnae yawqghaq navluf aqyawf cawba nga nar, aqjox bi of-ir paq nga laer. Aqyawf bawle khawf cawba naeq nga. Heughaq of-ir mawf duidui lawr nga laer, arsaq saq-aer ngae bala tiqsiq taef aqyawf ya of-ir-a jeq nar. Aqmeq. Aqyawf nuijan anr-eu baqda mirnae, nyiq dzaeq tiqdzaeq, pov-awq. Pov nar mawrle taef. Nymr pov nar pov lafkhoer le-anr nga lor-eq, shardzeur-eu arpyar jav-eu, aqgeu jeq geufmawf nya ngar aqjox bi ghae le shardzeur-eu taf nar, nymr pov nar, aqjox-aer yapov nga laer yasar noeq nga. Tser lafkhoer Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 33 boftaq-euq, แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ Miqyaer-euq mirtsaq, Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer-euq uvlanr-eu jeq juq pov-awq jeq. Heu taf nar, nawr loq-eu jeq dawqtawvluf nawq-anr bae bifnaeq le taef-a laer nga. Teubaqda nae ardanq bae-eu jeq aqduimaf yawqjeq yawr-euq sur ngaq nae ja keuv-eu jeq-anr bae maqpov khoer juq hu, aqsur-anr juq yapov nga. Miqyaer-anr juq yapov. Miqyaer naqpav teq yabi jav. Miqyaer maqjawr taf nar uqshoe ngaq nae ngaeqkeuv kharjav-eu nawr pyur smr myawqganq kharjav khawf dawqtawv yawqngaef pyeuf mae lor-eq. Smrmuiq smrbaw arnavni ghae khawf arsaq saq-aer ngae, aqyawf zir yasmq nar yawqngaef mae aer-eu mirnae. Teumirnae, iqnan aqduimaf ardanq bae pov jeq khoer-aq, Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer-euq uvlanr-eu jeq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr juq pov taf nar, aqduimaf loq-eu jeq aqgeu jeq nya, Miqyaer aqduimaf-anr bae bifnaeq laf mae. Pov khoer-aq, ardanq bae gar bae aermawf-eu mae lor-eq. Shar-aq shar dzeur nga aerkhawf ni ardanq bae khoer aqjox bae nmr, aqgeu deuq-anr nae bae nmr. Nymr tsov jir ni awq baef khoer juq yajanr nga lor-eq. Baef khoer yawmuir par lavtsaq taf nar, ardanq bae nar, hawzeur yakaq-ir ni duqkhanq yakhanq nga. Khoergar dur lof-aer, iqnan aqduimaf geufmawf-eu loq-eu jeq khoer bipyeuf ler paq-aer ardanq yabae. Nuima yakeuv, nuima laejae-eu khoer yabi anr. มีความตั้งใจ มีความพยายาม laejae-eu nuima, maqza-euq maqpov mawr-eu khoerkeuvni povni, nuima khoer yabi anr nga lor-eq. Khoernae ba, shuir duq-eu aqli tiq ghaq jawr-a jeq lor-eq. Aqyawf shuir duq-ir ngae shuir duq mawr-eu taf nar, ghofle-awr nae aqyawf paeq-a maqyaq, aqyawf aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf aernaeq le-euq nar, aqyawf maqjav-eu myawqganq khoer anqdzaq jir-awr nae, pyur yur-awr mirtsaq khoer tsanr zeur ler nae pyur duq ler, shuir duq ler-eu shuir, uicuiv duq za taf nar, tiqhaeq duq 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 nya maqanr ni pyeuf-eu jeq nar, arlaq of khof lar taef jeq, jirjeuq maqanr. Aqyawfmaf nae ลงทุน khoer, nar ngaeq-aer duq nar ngaeq-aer smr-ir mir-a laer, ghaqnaq mir-a cawq-or laer, ghaqnaq mir-a aqyuif aqnyir-eu maernmr laer aernaeq-awr nae, aqyawf maqpar duq ni naq jeq-a. Nar mirtsaq khoer tsanr, kaqyaq anq-eu tsawrhaq lawr, kaqyaq shov anq-eu tsawrhaq-eu oerghaq-anr bae anq naeq-a jeq, 800 dawv lar nae. Khoerghaq aqyawf zeur ghaq taf nar aqjox janr nga laer aer taf nar, mirtsaq tov-aer gar caw tser-eu tsawrhaq canr laf-aer ngaq jeq lor-eq. Khoerghaq canr laf-aer nae bi haw nga. Mirtsaq-eu tsanr bae shuir arnavni anr nga, aqjox ghae nga laer bi ตรวจสอบ lar nga. เครื่องมือ yawnya deuq nae ตรวจสอบ lar ngae tiqjawr-aq, aqyawfmaf nae duqbyaer gar khoergar nae ประมาณ tiq lmr nuipav byan taef lawr ngaq jeq, shuir jav gar maqduq keuv. Heunav ca taef lawr ngaq jeq khoerdeuq nae duqbyaer khoer lor-eq. Nar khoer baqdanae, khoerghaq duqmawr duqgha-awr nae smrmuiq muiq-ir ghae mae jeq lor-eq. Ghawqmya pov aqduimaf geufmawf nya laer noeq khoer maqlaejae, nuima maqkeuv-eu taf nar, nawr yawmuiq-aer maqlaejae maqmr-eu taf nar, aqduimaf nae za ma laer noeq khoer maqza nya lor-eq. Maqpov mawr-eu khoerkeuvni, maqza-eu khoerkeuvni, aqduimaf laejae-awr nae yamr yapov ทุ่มเท heulof ghae nae maqngeur nar maqza nya. Arsaq saq-aer jeq, khov, khov nar, nawq-anr larghov pannaeq ma jeq. Larghov khov-eu teu aqgeu jeq-anr aermawf nga. Aqduimaf aqcawq jawrgar ir nae tiqpov taef larghov khov-ir ma. Maqir keuv minav nae aqjeq-a, jawr ma laf-aq, aqkuiq kawv-ar mae-aq. Maqkawv-ar maqkawv-ar laer mae lor-eq, maqkawv-ar aer mawr mae kawv lar-eu nawr. Irdanqbae nae aqduimaf jawr ma lor-euq shawq-eu jawr ma laf, poeq-eu pi-eu aqtsur aqmuir-eu laer gurgur ir ma lor-eq. Nar tiq ghaq maqov maqtoq lar nar, aqduimaf taeq-awr tsar-awr nae loq-eu taf nar, larghov khov-ir ma lor-eq. Yufkhav taq-euq paq laer lawr, maqgaq-eu paq laer larghov bae khov-ir mae. Larghov bae khov jawr-eu taf nar, maqkhov noeq-eu keuvni, maqkhov gaq-eu keuvni yakhov mae lor-eq. Teumirnae larghov bae khov khoer aqgeu jeq-anr bae aermawf nga laer aer taf nar, การไม่ยอมแพ้ Yawawq-aer maqbyaerdzae-euq, aqgeu jeq mr khawf ni maqpyeufler-eu keuvni pyeufler nya paq-aer laejae-eu aermawf-eu jeq pyeuf mae. การไม่ล้มเลิก maqbyaer dzae-eu, mrbyaer nae can maqngeur. Uqshoe shuir duq-a lof-aer, cuivcuiv nae tiqlmr nuipav nae lawnmr-anr smrmuiq muiq-ir-eu, byaerdzae nae can-eu baqdanae aqcawq nae yabi duq geuf sawq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf nae noeqtaq-eu jeq, aqduimaf nae shartaq-eu jeq, aqduimaf povluf-eu jeq, maqpov mawr-eu khoerkeuvni laejae-awr guiqlanq shar-awr laejae taf nar, iqnan Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq tiqbyan ni bifnaeq laf mae. Maqtaer sanqbof yawhuiq 9, Maqtaer sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 9-awr nae 11 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, ในพวกท่านมีใครบ้างที่จะเอาก้อนหินให้บุตร เมื่อเขาขอขนมปัง ถ้าท่านทั้งหลายผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อท่าน ต่อพระองค์ Nawmaf-euq lafkhoer aqsurghaq maqkaq, nawq-eu zaq kaqmo shar gar haqlo bifnaeq aqsurghaq jawr-aer jeq. Kaqmo sharlar gar haqlo bifnaeq aqsurghaq jawr le. Aqduimaf tsawrhaqzaq iqbaxzaq khawfni, yawqha zaq-anr yawmuiq bifnaeq-eu siqnya maqngeur laq? Yawqha zaq-anr yawmuiq bifnaeq-eu siqnya aqma aqda deuq narhaq-aer lor-eq. Hawqdzaq maqaer, kaqmawr dzaq maqaer, har muiqdzaeq hmq zaq-anr bifnaeq taef. Yawqha-aq uicuiv maqmuiq-eu maqkuir khoer dzaq taef lor-eq. Shaqjir ci naeq-eu khawf, uicuiv yawmar yawkuir hmq ci naeq taef. Aqma aqda pyeuf-eu daq uicuiv yawkur maqngeur nar maqjav-eu khoer dzaq taef. Hawqpeuq naeq-aer khawfni yawnanq aqgeu nga, laftav khawf maqgeuf, lafov khawf maqgeuf, ghanrcae yawmr paq-aer kawv naeq-aer nae bidzaq mae lor-eq. Yawqha nga laer-aq yawghanr aqgeu nga, hawqghaq aqgeu nga laer dzaq mae. Ngeur mae-aq, nawmaf heulof janr ma. Heu nar uicuiv taef ngaeqkeuv de. Heu maqngeur armyavni par jav nga siq. Yawqha zaq-anr bae yawmuiq bifnaeq laer saq-eu. Nymr ngar yaq jawr mirnae ovshaw nya lar nya lor-eq. Yawqha zaq-anr yawmuiq bifnaeq teu aqgeu jeq nga laer. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf iqbaxzaq pyeuf-eu tsawrhaq khawfni, yawqha zaq-anr yawmuiq bifnaeq-eu siqnya-eu lof-aer, iqnan aqduimaf-euq Miqyaer mq khoertav jawr-eu ghaq ngeur dzaeq, aqduimaf-anr bae yawmuiq jeq maqbif naeq-a lor. Aqduimaf-anr aqduimaf nae yawqha zaq-anr bae siqnya-awr ghovshaw nya-awr bifnaeq navmaqtser, aqduimaf loq-eu jeq, aqduimaf mawf-eu jeq, Miqyaer siqnya luf mae lor-eq. Miqyaer ngar aqgeu jeq mawf-a laer siqnya-eu baqdanae, ngar geufmawf-eu jeq yawqjawr navluf ngaq-anr bae bifnaeq laf-eu mae. Teumirnae tiqjawr-iq maqjav nya, jur nya laer maqnoeq nya lor-eq. Ngaq nae noeqtaq-eu jeq Miqyaer ngaq-anr bae guiqlanq bifnaeq laf-eu baqdanae, aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf nae noeqtaq-euq, aqduimaf nae arpyar daqtaq, aqduimaf nae shartaq-euq, povtaq-euq, khovtaq-euq jeq jav nar, Miqyaer aqduimaf-anr bipyeuf ler nyani, aqduimaf-anr bae mrnaeq laf mae lor-eq. Iqnan aqduimaf zir lafkhoer jir ni nawr loq-eu jeq Miqyaer siqnya-awr nae, nawq nae shar-eu lof-aer Miqyaer nawq-anr bae bifnaeq laf mae. Aqmeq. Aerhuiq-aq taqler nga, Yeqsur nae lavsav taq-eu, yawf-eu sarjax aertaq-eu lof-aer, maqhmq nya jeq maqjav, Miqyaer-euq gharduq teumirnae, Miqyaer-anr noeqtmq yawq. Aerhuiq-aq taqler nga, aerhuiq-aq taqler nga, Yeqsur nae lavsav taq-eu, sarjax aertaq-eu lof-aer, maqhmq nya jeq maqjav, Miqyaer-euq gharduq teumirnae, Miqyaer-anr jaceuq yawq. Aerhuiq-aq taqler nga, aerhuiq-aq taqler nga, Yeqsur nae lavsav taq-eu, aertaq-eu lof-aer, maqhmq nya jeq maqjav,